snúist við þannig. Það bara gott að fá annars ekki líka. Ég ekki planið að það fyrir oss gest. Erfanat byrjar að búlla. Já. Erfanat byrjar að búlla og þeir bara virðing og hafa gaman og bara góða skemmtun. Ég verð og taka pásu til 6. Þetta er ríkt að skjá. 6. Það taka pásu á milli? Þeir eru 6 leggir, ef það er 3-3 þá pása, ef það er 6-0 þá þetta leikur búinn. Ég byrja að búla. Þetta er ekki mikið. Ég veit það. Þessi. Gangi vel.
við ætlum að fara að spila úrslit kvenna eftir augnablik. Þau verða að spila til 13. Þannig að það er hægt að horfa svolítið vel á. Þeir spila 13 hér. Strákarnir byrja hálf. Þeir eiga flest allir að vita hvernig þeir eiga að spila og vera og skrifa. Þannig ég ætla að biðja ykkur að skoða það vel áður en klukkan hálf. Það tveir leikir sem verða ekki og þurfum við bara að bíða eftir 64 manna klárist áður en við getum startað 32, svo förum við í 16 manna og svo förum við að ráða þessum staðinn. En eins og ég segi, endilega athugum hvað þið eiga að vera og endilega horfum líka stelpurnar. En í úrslitum í dag er Ingibjörg Magnúsdóttir og Steinunn Dagný Ingvarsdóttir og þær spila á spjöldu 13.
Það var eins og það var ekki síðasta bílum og var lagður af stað.
gefur ákveðið til að Svo í gær, þá lítið það að standa. Ég er svo myndarlega. Endilega. ég vil ekki vilja að hafa með þannig að það Nei, hvað sagði hún með lögum? Arna, leik. Já, komið. Ég veit að nefnum, þú segir bara til. Við tókum ekki út hérna. Takk.
að byrja alla sterkir leikir í 32 manna vegna þess að ég ætla að hafa verðina og allir leikir í 64 manna eru búinir. Ég ætla að minni bara á þegar við töpuðu seinni leiknum þurfum að skrifa í 32. Við þurfum að skrifa í 32.
kaffi? Þetta ekki bara kaffi? Ég ætlaði það.
hann draumaleikur.
24? Einhver helgina. Er á laugardag? Nei, ekki svo 31. Kannski var það helgin eftir. Ég nenni ekki 14. Kemst aftur upp á rauðum. Það fórstu við saman rauðið. Það kemur. Ég síðast að fóru þar mót, var ég búinn að vera alltaf 60 alltaf reikana. Og mætti ég á 40. Bara náði, ég var 9% útlægt bara þar mót. Það náði ekki að setja þessu sko. Já, ég var svo fyrir að rása. Jú, þá mætti alltaf verður sem eru sá mér að sem er kostleika. Já, ég er svo að komast upp. Svo veit ég á einu mót sem ég var 2007, ég var 15-16. Það mitt margt ég bara en ég hef ekki það fór þannig, ég mætti það alltaf bara hvað klára og þá ferða það það strax fyrir að hugsa þá fyrir að hugsa það fyrir að hugsa já, shit, ég verða að taka núna til það það er svo ógeðslega fyrir að það
Jæja. Herðu verðlaunahanding fyrir konur. Íslandsmeistari orðinn Hvítur. Það byrjaði að þakka þeim fyrir komuna. Og í öðru sæti, í 3. til 4. sæti kvenna voru Nadja og Brynja. Það byrjaði bara að klappa fyrir þeim. Og í öðru sæti kvenna á Íslandsmeistaramótinu árið 2026 Ingibjörg Magnúsdóttir. Jæja, það komið að þessu. Íslandsmeistari árið 2026 á Íslandsmeistaramótinu Steinunn Dagný Ingvarsdóttir! Þá þegar byrjum bara að fara á spilni þegar að spila og þegar ég bara fara að byrja eftir svona 4 mínútur og endilega þeir sem voru að fá einhver bækur að skrifa endilega farið á það borð sem ég verið að skrifa. Og enn einu sinni Íslandsmeistari Steinunn Dagný Ingvarsdóttir! Við ætlum svo að spila bara áfram og svo áfram og þegar allir að sjá á e-mailunum sínum eða á Darkonent hverju þeir að bera, þannig bara game on!
er með að finna. Slekkur bara á að finna það.
73 er það. 73. Stríðs. Þú veist að 90 og reyna. Nei, það er ekki. Það er 70. Það er 70, já.
byrjaði það ekki.
Hvaða bjór? Fæ ég ekki að borga það? Jæja, allt góð. Já, Þóra ætlar að gera það. Þið ítið bara á flýtum. Bara þú ítir, treystu það. Þú ert með þetta fyrir. Mest edrú maður og söður. Allan daginn. Ég er besti skrifari landsins. Til já. 6 frá mér.
góða leikurinn í fyrstu.
Þetta er byggulega. Já.
á Íslandsmeistaramótinu árið 2026. Í 3. til 4. sæti eru tvíburarnir Toni og Árni Ágúst. Jæja, við ætlum að fara að byrja úrslitin í Yes, ég er frög. Ég veit ekki hvað ég var að gera. Ekki segja það. Það var lögandi. Jæja, við skulum byrja úrslitaleik 2026 á Íslandsmeistaramótinu í pílukasti. Það er Kári Vagn sem ætlar að skrifa og þeir sem eru að fara að spila er Alexander Veigar og Hörður Þór og höldum þessu bara áfram, berum virðingu fyrir hvort af öðru og bara game on! Stærsta 1 og 2 þar í fæðan.
Jæja, við skulum fara að klára þetta. Ég ætla að þakka ykkur fyrir komuna þeir sem eru hérna og minna ykkur á að Flórídana er 31. Mæ, ekki 24. 31. Mæ. En jæja, ég ætla að fara hérna í verðlaunafhendingu og ég ætla að krýna svo Íslandsmeistarann. En í öðru sæti karla á Íslandsmeistaramótinu árið 2026 er Alexander Veigar Þorvaldsson. Og Íslandsmeistari árið 2026 er Hörður Þór Guðjónsson. Já, þau vinna hérna Englendingar. Jæja, í síðasta skipti Íslandsmeistari árið 2026 er Hörður Þór Guðjónsson.